Go pearsanta, is í an chiall atá le Gaeltacht domhsa ná áit a labhraíodh an Ghaeilge ann riamh roimhe, ó bhí tús ama ann. Ach chomh maith leis sin, tá níos mó i gceist le Gaeltacht dar liomsa ná teanga amháin, go bhfuil cultúr na teanga sin idir, go díreach, ní hé amháin cultúr cainte ach cultúr amhránaíochta agus ar air sin ag baint le Gaeltacht fosta agus go mbaineann sé leis an phobal, le teanga an phobail agus le nósanna an phobail chomh maith leis an teanga go díreach. Domhsa mothaím gur ciallaíonn an Ghaeltacht áit nár cuireadh stop leis an Ghaeilge i rith ama, go raibh sé mar, go raibh sé leanúnach ó tamall fada ó shin. Chomh maith leis sin mothaím gur chóir, gur é an Ghaeltacht áit a bhfuil an Ghaeilge á labhairt sa teaghlach, sa, sa sráideanna, sna scoileanna, sna gnóthaí thart an áit agus cineál go leanann siad sean-nósanna an Ghaeltacht fosta, go bhfeiceann tú nósanna an chultúir ansin chomh maith. Leis na blianta tá mórán meas agam ar na Gaeltachtaí, sort of, go háirithe sort of na Gaeltachtaí i Dún na nGall nó mar sin mar mar a d'fhoghlaim muid ar scoil agus chuaigh muid go dtí na Gaeltachtaí nuair a bhí muid níos óige. So sort of bhí tú ag smaoineamh go raibh siad ag labhairt an Ghaeilge an t-am ar fad agus bhí sort of tú sort of ag amharc orthu agus éisteacht leo agus sort of ba mhaith liom bheith chomh chomh maith agus atá na daoine siúd. Ach anois sort of i mBéal Feirste agus áiteanna mar sin tá na Gaeltachtaí ann chomh maith agus tá siad ag déanamh a ndícheall an Ghaeilge a choinneáil sort of beo. D'fhreastail mise ar an Ghaeltacht ar feadh blianta agus tá post agam sa Ghaeltacht an bhliain seo. Beidh mise i mo cheannaire i Machaire Rabhartaigh agus d'fhreastail mise ar Machaire Rabhartaigh fosta ar feadh 4 nó 5 bliain agus d'fhreastail mise ar Rann na Feirste ar Chúrsa na Cásca fosta. Is rud iontach iontach tábhachtach Gaeltacht domh agus sílim go bhfuil sé iontach tábhachtach Gaeilge a labhairt an t-am ar fad ar maidin an tráthnóna san oíche. agus rudaí mar sin agus sna tithe fosta agus ciallaíonn an Ghaeltacht cuid mhór domh a bhaineann leis na cairde a bhuail mé leis sna cúrsaí agus is cairde go deo iad. Bhí sin an chéad áit a dheachaigh mé agus chuala mé an Ghaeilge go lánaimseartha agus bhí a lán daoine ag labhairt agus thug sin spreagadh domh le labhairt an Ghaeilge sa bhaile agus le mo chuid cairde ar scoil. Bhí sé mo chéad áit you know a fuair mé an grá don you know fá choinne an Ghaeilge.